Minahasa, witunamian u Sulawesi, Indonesia. Kenu mohon tana' se tou imbana wewehan ungkana ramen mangon natep. Natep iti'i empah koan katu. Lakes pe' se tou Minahasa se mahpakeng katu maendo natep nera. Si ama' kela makangaran Om Obi. Sia e memamangon ung katu. Tarekan Om Obi mange menero bahan mangon katu. Kai lekano, kai lekano witu rou pe' ung kai katu iti'i. Tarekan sia e mbiti rete mo tung kai katu wo mahketor ampangana katu iti'i. Roro empahagi pahpakena ende'kan tahlos tua'na. Ta'an pahagi iti'i en totor tajem. Wo toro pakena kumetoro empangana tua'na. Wewehan bagian oki' pangana iti'i, itu mondong pakena sa' sia miketo andani'na ngkatu. Nyendona mema. Tarekan sia mahketor andani'na ngkatu. Lakes andani'na iketorna iti'i. Ta'an de'kan peleng nyana pakena. Sia en totor ahli sa' mangon ung katu wo kata'uana mo sa' wisa andani'na e mangon. Sia kangkasi'i e menero pangana walina wo ketorena. Tantu kapa'asna ung papa'yangena kenu ndo' tu'u. Kumaus lan itu, ijeta'na ngkai lan toro, wo rewokena andanina ngkatu tumondong. Ni itu mo, en sia kumetor angkai lan toro iti'i, wo iwehena witun tana', wo sia en gampang man miket andani'na iti'i. Kai a lan toro kinetor iti'i en dineta'na wangon, ya sia po sia meleng andani'na ngkatu le'os. Pelengena pe' kangkasi'i andani'na, ya mahsuat lambo' nyana peleng. Roro ung papa'yangena en totor makarawoyan, witun endo mahra'as, ta'an imbitu en tampa totor wangon sa' mahpa'ayang. Wewehan pe' kangkasi'i kariana si Timuli wo Sumigi. I sia matiuma. Ta'an, kata'uana nde'en, andani'na re' pe' awes. Wo lewo' rei' sia mendo pe' pangana walina wo endon kangkasi'i andani'na. Endona kangkasi'i antali miket andani'na iti'i. Yan tali iti'i en endon witi pangana ngkatu kinetorna mema. Toh lewo' rei' wewehan um mahta'u-ta'u le'os wo awes sa' mangon ngkatu kenu, wo peleng ambahan ungkatu iti'i en totor berguna. Tarekan sia en make un teknik kanaramena, ya um pangana kinetorna maendo jalur pahatahu'en an talina sa' miket an dani'na iti'i. Ipapah ruana miket ñana vo' ente'. Angkatena an dani'na ngkatu iti'i vo' alina vitumbale. Ketornan Teling vo' pakena maendo Teling vitunatep katu iti'i. Katare-tare ketorna kangkasi'i an Teling iti'i vo' ipapah rua. Veresina vo' un Teling iti'i ende' tantu tarem. Tarekan sia e siapo mangon ungkatu vitumbale. Ungkatu iti'i en iketena karia un tali. Ta'an tarekan un tali pakena en tali plastik. Roro' impu'una sen maopo' e mahpake un tali ulang ka'pa pahkuan e tombenang gomutu. Endona an dani'na ngkatu iti'i vo' pira vo' ilipana la vitun Teling kinetorana moma vo' gepen karia an duan Teling. Pahavilitena an dani'na ngkatu iti'i karia an tali niendona. Vo' ipapah repu'na an dani'na iti'i viti papang. Vilitena kangkasi'i. Peleng an dani'na en ivehena mo vitun Teling. Peleng an dani'na iti'i levo' rei e mahsuat u lambo'na sa' toro. Vo' vangon aria. Om obi' en totor ente'. Ileke la na'ena iti'i totor tabal, se'kan pandung sia make selop. Ñana mo sa' mangon ngkatu.